Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Oh, ma joie quand on m'a dit allons à la maison du Seigneur. Et maintenant s'arrêtent nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Pour célébrer selon la règle en Israël le nom du Seigneur. En ce lieu où siège la justice et la maison de David. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Alléluia, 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 Alléluia. Dieu notre Père, amour puissant, Dieu de tendresse et de bonté, tu es la source révélée, d'un même cœur nous te chantons. Fils du Très-Haut, Jésus vivant, Christ est Seigneur de l'univers, par toi le monde est relevé, d'un même cœur nous te chantons. Souffle de Père, Esprit de Dieu, flamme qui brûle en toute vie, dont merveilleux tu nous unis, d'un même cœur nous te chantons. Dieu Trinité, louange à toi, que soit béni ton nom très saint, Dieu qui était, qui est, qui vient, d'un même cœur nous te chantons. Psaume 41. Que votre cœur ne se trouble pas, je vous donne ma paix. Votre cœur ne se trouble pas, je vous donne ma paix. Comme languit une biche après l'eau vive, ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Mon âme a soif de
nuit le jour. Moi qui tout le jour entends dire, où est-il ton Dieu? Tu es vers la tente admirable, vers la maison de Dieu. Parmi les cris de liesse et de louange, et la foule jubilante, Qu'as-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. mon âme vient-elle à défaillir, je songe à toi. Des pays du Jourdain et de l'Hermon, à toi humble montagne. L'abîme appelant l'abîme, au fracas de tes écluses. La masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Laisse au Seigneur d'accorder le jour sa grâce. Et la nuit que son chant avec moi, prie le Dieu de ma vie. Je veux dire à Dieu mon rocher, pourquoi m'oublier? Pourquoi m'en irais-je en deuil, accablé par l'ennemi? Jusqu'à me rompre les os, mes oppresseurs m'insultent. À longueur de jour, ils me disent, où est-il ton Dieu? Qu'as-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Que votre cœur ne se trouble pas, je vous donne ma paix. Psaume 76. Vers Dieu ma voix je crie, vers Dieu ma voix il m'entend. Au jour d'angoisse je cherchais le Seigneur, la nuit je tendais la main sans relâche. Je me souvenais de mon Dieu et gémissais, je méditais et mon esprit défaillait. Tu retenais les paupières de mes yeux, j'étais troublé, je ne pouvais parler. Je pensais aux jours d'autrefois, et l'année séculaire me souvenait. Je murmurais dans la nuit en mon cœur, je méditais, mon esprit interrogeait. Est-ce pour les siècles que Dieu rejette, qu'il cesse d'ajouter à sa faveur? Son amour est-il épuisé jusqu'à la fin, achevé pour les âges de la parole? Est-ce que Dieu oublie d'avoir pitié, ou de colère ferme-t-il ses entrailles? Et je dis, voilà ce qui m'accable, elle est changée la droite du Très-Haut. Je me souviens des hauts faits du Seigneur, je me souviens d'autrefois de tes merveilles. Je me murmure toute ton œuvre, et sur tes hauts faits je médite. Ô Dieu, saintes sont tes voies, quel Dieu est grand comme le Dieu. Toi, le Dieu qui fait merveille, tu fis savoir parmi les peuples ta force. Par ton bras, tu rachetas ton peuple, les enfants de Jacob et de Joseph. Les autres virent au Dieu, les autres virent et se retournèrent. Les abîmes aussi s'agitaient, les nuées déversèrent les eaux.
tes éclairs illuminaient le monde. La terre s'agitait et tremblait, sur la mer passait ton chemin. Ton sentier sur les eaux innombrables, et tes traces nul ne les connut. Tu guidas comme un troupeau ton peuple, par la main de Moïse et d'Aaron. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Que votre cœur ne se trouble pas, je vous donne ma paix. Cantique de l'Ecclésiastique 2, page 266. Mon fils, si tu prétends servir le Seigneur, prépare-toi à l'épreuve. Fais-toi un cœur fort, arme-toi de courage, ne te laisse pas entraîner au temps de l'adversité. Attache-toi au Seigneur, ne t'éloigne pas de lui, afin d'être exalté à ton dernier jour. Tout ce qui t'attient, accepte-le, dans les vicissitudes, sois patient. Car l'or est éprouvé dans le feu, et les élus dans la fournaise de l'humiliation. Mais en Dieu ta confiance, il te viendra en aide. Suis une voie droite et espère en lui. Vous qui craignez le Seigneur, comptez sur sa miséricorde. Ne vous écartez pas du chemin, vous tomberiez. Vous qui craignez le Seigneur, mettez en lui votre confiance, et votre récompense ne saurait manquer. Vous qui craignez le Seigneur, espérez ses bienfaits, la joie éternelle et la miséricorde. Ceux qui craignent le Seigneur ne transgressent pas ses paroles, ceux qui l'aiment observent ses voies. Ceux qui craignent le Seigneur cherchent à lui plaire, ceux qui l'aiment se rassasient de sa loi. Ceux qui craignent le Seigneur ont un cœur préparé, ils savent s'humilier devant lui. Jetons-nous dans les bras du Seigneur, ne nous appuyons pas sur les hommes. Car telle est sa majesté, telle aussi sera sa miséricorde. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 95. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. Chantez au Seigneur un chant nouveau, chantez au Seigneur terre entière. Chantez-le, bénissez son nom. Proclamez jour après jour son salut, racontez aux païens sa gloire. À toutes les nations ses merveilles. Dieu est grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux. Néant tous les dieux des nations. C'est Dieu qui fit les cieux, devant lui splendeur et majesté. Dans son sanctuaire puissance et beauté. Rapportez au Seigneur, fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez l'oblation, portez-la lui,
dans son parvis de sainteté. Tremblez devant lui, terre entière. Allez dire chez les païens, Dieu est roi. Il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel, exulte la terre, que gronde la mer et sa plénitude, que jubile la campagne et tout son fruit. Que les arbres des forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples selon sa vérité. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient. Pour les siècles des siècles, Amen. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. De saint Augustin au IVe siècle, la moisson du Seigneur. Le Christ était rempli d'ardeur pour son œuvre et il se disposait à envoyer des ouvriers. Il va donc envoyer des moissonneurs. Il est bien vrai le proverbe « l'un sème, l'autre moissonne ». Je vous ai envoyé moissonner là où vous n'avez pas pris de peine. D'autres ont pris de la peine et vous profitez de leurs travaux. Quoi donc? A-t-il envoyé des moissonneurs sans envoyer des semeurs? Ou a-t-il envoyé les moissonneurs? Là où d'autres avaient déjà travaillé, car là où leur travail s'était dépensé, les semailles avaient été faites, et ce qui avait été semé désormais était mûr et réclamait la faux et le fléau. Où donc les moissonneurs devaient-ils être envoyés? Là où déjà les prophètes avaient prêché, car ils étaient eux-mêmes les semeurs. D'autres ont semé et vous profitez de leurs travaux. Quels sont ceux qui ont ainsi travaillé? Abraham, Isaac, Jacob. Lisez le récit de leurs travaux. Dans tous leurs travaux se trouve une prophétie du Christ. Ils ont donc été des semeurs. Quant à Moïse ou autres patriarches, à tous les prophètes, que n'ont-ils pas supporté dans le froid au temps où ils semaient? En Judée, par conséquent, la moisson était déjà prête. Et l'on comprend que la moisson était mûre à l'heure où tant de milliers d'hommes apportaient le prix de leurs biens, le déposaient aux pieds des apôtres et, déchargeant leurs épaules des fardeaux du siècle, se mettaient à suivre le Christ Seigneur. La moisson était vraiment arrivée à maturité. Qu'en est-il résulté? De cette moisson, quelques grains ont été retirés. Ils ont ensemencé l'univers, et voici que se lève une autre moisson, destinée à être recueillie à la fin des siècles. C'est de cette moisson qu'il est écrit « Ceux qui sèment dans les larmes moissonneront dans la joie ».
des ouvriers pour sa moisson. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, voici qu'on présenta à Jésus un possédé qui était sourd-muet. Lorsque le démon eut été expulsé, le sourd-muet se mit à parler. Les foules furent dans l'admiration, et elles disaient « Jamais rien de pareil ne s'est vu en Israël ». Mais les pharisiens disaient « C'est par le chef des démons qu'il expulse les démons ». Jésus parcourait toutes les villes et tous les villages, enseignant dans leurs synagogues, proclamant l'évangile du royaume et guérissant toute maladie et toute infirmité. Voyant les foules, Jésus fut saisi de compassion envers elles, parce qu'elles étaient désemparées et abattues, comme des brebis sans berger. Il dit alors à ses disciples, « La moisson est abondante, mais les ouvriers sont peu nombreux. Priez donc le maître de la moisson d'envoyer des ouvriers pour sa moisson. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, seul autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache oppresseurs aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous.
Père, mets en nos cœurs la compassion de ton Fils. Nous te prions. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne et la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Dieu qui a relevé le monde par les abaissements de ton Fils, donne à tes fidèles une joie sainte. Tu les as tirés de l'esclavage du péché, fais-leur connaître le bonheur impérissable. Par Jésus-Christ ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous